Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. No yog thaj Faiv Ntaj los yog nyob rau Mws Nam Khej, Khuees Xiav Khuam na. Kuv coj nej pais saib zoo cas. Tab tom nce kiag tuaj mus saum thaj Faiv Ntaj los npe yog saum, saib seb nws zoo li cas. Tab tom nce kiag tuaj no. Qhov no yog Mws Nam Khej, Khuees Xiav Khuam. Zoo li no xwb. Pos huab tiag na, hnub no na. Coj nej pais saib. Nce kiag pais saum no, coj nej pais saib zoo cas. Tuaj kiag mus txog kiag na, saib thaj Faiv Ntaj Lauj Npliaj Yob no seb nws zoo li cas na. Txog kiag saum no. Zoo no na. Qab txias kawg kiag li no. Saib kom ze kiag seb zoo li cas. No tiag tiag li thiab na. Nyob rau no na. Zoo li no na, qhov nej pom na, lawv muab tus huj pab no lawv muab tso rau puag saum roob saum no, tso rau saum roob saum no. Ntsia mus no yog Mws Nam Khej. Ho rau tid yog Hoo Hias, mus xov twb yog thaj mab xaj pos huab nti thiab na. Hnub no yog ib hnub pos huab tiag tiag, yog no kawg kiag. Saib no ib tsoom phooj ywg.